Iˉ kaˆ tuˬ kuiˬ awˬ te awˬ hk'aw lo mawˇ hawˇ caˇ ve awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ leuˉ jaˇ leh, mawˇ hawˇ taˍ ve awˬ hpfuhˇ maˇ bvuhꞈ nehˉ ve law k'o, hkawˇ hpiˆ cawˬ ve yoˬ ceˇ mehˍ. Chi teˇ hkui le กระทรวงพาณิชย์ hpawˇ kaꞈ ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ teˇ hpaˍ mawˇ vuiˬ caˇ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ haꞈ shaˉ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, iˉ kaˆ tuˬ kuiˬ awˬ te awˬ hk'aw lo teˇ kaꞈ teˇ te lehˬ, caˇ tuˬ dawˬ tuˬ mawˇ hpfuhˇ teˇ hpaˍ taˆ jaˇ leuˉ jaˇ leh awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ leh, mawˇ hk'aˬ nyiˇ baꞈ hpfuhˇ ve kaꞈ maˇ bvuhꞈ nehˉ ve law ceˇ. Chi htaꞈ pa taw, ngaˬ hui mvuhˇmiˬ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ กฎหมาย te a ve hk'a suhˍ hk'a dehꞈ yehˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ. Mawˇ hawˇ taˍ ve mawˇ awˬ hpfuhˇ hk'aˬ nyiˇ baꞈ ve maˇ bvuhꞈ nehˉ ve law k'o, hkawˇ hpiˆ cawˬ ve ceˇ. Mvuhˇmiˬ hpawˇ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ กฎหมาย hk'a suhˍ htawnˍ hk'aw kaꞈ yuˬ leh meuˉ kaꞈ meuˉ hpehꞈ ve ceˇ. 10,000 baꞈ hk'a gaˬ meuˉ hpehꞈ ve ceˇ mehˍ. Leh mawˇ hawˇ taˍ ve mawˇ awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ leuˉ jaˇ ve law k'o kaꞈ hkawˇ hpiˆ cawˬ ve ceˇ. Htawnˍ hk'aw lo kaꞈ suhˍ hk'awꞈ yuˬ haw leh meuˉ ve kaꞈ 140,000 baꞈ hk'a gaˬ meuˉ hpehꞈ ve ceˇ. Meuˉ kaꞈ meuˉ leh htawnˍ hk'aw kaꞈ yuˬ keu hpehꞈ ve ceˇ mehˍ. Chi htaꞈ pa taw, ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ nawˬ hui chehˇ kuiˬ iˉ kaˆ tuˬ kuiˬ awˬ te awˬ hk'aw lo mawˇ hawˇ ve awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ leuˉ jaˇ ve, maˇ heˆ kaꞈ mawˇ hawˇ taˍ ve awˬ hpfuhˇ hk'aˬ nyiˇ baꞈ hpfuhˇ ehˍ ve maˇ bvuhꞈ nehˉ a ve chi hk'e teˇ hpaˍ mawˇ hawˇ kuiˬ saiˍ awˬ hk'aw lo nawˬ hui g'a mawˬ ve law k'o, สายด่วน 1569, 1569 le, กรมการค้าภายใน ve สายด่วน chi ve htaꞈ hto laˬ hpehꞈ ve yoˬ. Maˇ heˆ kaꞈ สำนักงานพาณิชย์ teˇ ca vaꞈ le le awˬ hk'aw lo nawˬ hui loꞈ la leh awˬ lawn teˇ hpaˍ ca taˍ laˇ hpehꞈ ve yoˬ ceˇ mehˍ. Iˉ kaˆ tuˬ kuiˬ awˬ te awˬ hk'aw lo mawˇ hawˇ caˇ ve awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ leuˉ jaˇ leh, mawˇ hawˇ taˍ ve awˬ hpfuhˇ maˇ bvuhꞈ nehˉ ve law k'o, hkawˇ hpiˆ cawˬ ve yoˬ ceˇ mehˍ. Chi teˇ hkui le กระทรวงพาณิชย์ hpawˇ kaꞈ ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ teˇ hpaˍ mawˇ vuiˬ caˇ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ haꞈ shaˉ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, iˉ kaˆ tuˬ kuiˬ awˬ te awˬ hk'aw lo teˇ kaꞈ teˇ te lehˬ, caˇ tuˬ dawˬ tuˬ mawˇ hpfuhˇ teˇ hpaˍ taˆ jaˇ leuˉ jaˇ leh awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ leh, mawˇ hk'aˬ nyiˇ baꞈ hpfuhˇ ve kaꞈ maˇ bvuhꞈ nehˉ ve law ceˇ. Chi htaꞈ pa taw, ngaˬ hui mvuhˇmiˬ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ กฎหมาย te a ve hk'a suhˍ hk'a dehꞈ yehˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ. Mawˇ hawˇ taˍ ve mawˇ awˬ hpfuhˇ hk'aˬ nyiˇ baꞈ ve maˇ bvuhꞈ nehˉ ve law k'o, hkawˇ hpiˆ cawˬ ve ceˇ. Mvuhˇmiˬ hpawˇ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ กฎหมาย hk'a suhˍ htawnˍ hk'aw kaꞈ yuˬ leh meuˉ kaꞈ meuˉ hpehꞈ ve ceˇ. 10,000 baꞈ hk'a gaˬ meuˉ hpehꞈ ve ceˇ mehˍ. Leh mawˇ hawˇ taˍ ve mawˇ awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ leuˉ jaˇ ve law k'o kaꞈ hkawˇ hpiˆ cawˬ ve ceˇ. Htawnˍ hk'aw lo kaꞈ suhˍ hk'awꞈ yuˬ haw leh meuˉ ve kaꞈ 140,000 baꞈ hk'a gaˬ meuˉ hpehꞈ ve ceˇ. Meuˉ kaꞈ meuˉ leh htawnˍ hk'aw kaꞈ yuˬ keu hpehꞈ ve ceˇ mehˍ. Chi htaꞈ pa taw, ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ nawˬ hui chehˇ kuiˬ iˉ kaˆ tuˬ kuiˬ awˬ te awˬ hk'aw lo mawˇ hawˇ ve awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ leuˉ jaˇ ve, maˇ heˆ kaꞈ mawˇ hawˇ taˍ ve awˬ hpfuhˇ hk'aˬ nyiˇ baꞈ hpfuhˇ ehˍ ve maˇ bvuhꞈ nehˉ a ve chi hk'e teˇ hpaˍ mawˇ hawˇ kuiˬ saiˍ awˬ hk'aw lo nawˬ hui g'a mawˬ ve law k'o, สายด่วน 1569, 1569 le, กรมการค้าภายใน ve สายด่วน chi ve htaꞈ hto laˬ hpehꞈ ve yoˬ. Maˇ heˆ kaꞈ สำนักงานพาณิชย์ teˇ ca vaꞈ le le awˬ hk'aw lo nawˬ hui loꞈ la leh awˬ lawn teˇ hpaˍ ca taˍ laˇ hpehꞈ ve yoˬ ceˇ mehˍ.